Askaxon Jesús a fanã nokokin nokoni iki. Iamafa Galilea kesemẽ nokoni. Ẽ mato yoinõ afeskaxemãi Jesús nokokin oni iki. Pedro yafi Tomás, nã ãfe ane fetsa Gemelonõ, Natanael, nã Caná meranoa Galilea anoa Zebedeo fakefo, nonri afe rafemisinõ ichanãni. “Efi nexii kaikai,” Pedro ikaito. “Non bife kaira,” non fani. Askax fokani xaxõ nanefãi nexe shifiakĩ non shimã festishta finima. Xafa keaino ĩa kesemẽ Jesús nia ini. Nifiakẽ nõ onãnima. “Efe fake Juan, ¿mã shimã achamamẽ?” noko faito. “Afashta nõ fiamara,” non faito. Askaito noko yoikĩ: “Xaxoreshti kaekafi potakãfe. Askaxofi mã fitiroki,” noko faito. Nikakakĩ nã noko yoia keska nõ potani xaxoreshti kayakafi. Potaxõ nõ mea fospikõia ini. Shimãnõafo ifekõikẽ xaxo mera nanepaikĩ nõ ranãni. Ẽfiki ea Jesús noikõimisi. Askakẽ ẽ Pedro yoini: “Nãfi noko Ifoki,” ẽ fani. Askaito nikakĩ Pedro samamashta ãfe safeti safe kefanta xaxo nakinoax ĩa mera fotokaini ãfe Ifoki nokoriskapai. Askaito atirifito nõ xaxo mefaini noko nexeti fospikẽ xaxoki nexaxõ nõ aya tõefoni ĩa kexa chaima shara, cien metro keana. Nõ kesemẽ nokokin õia chii ketei ini. Shimã xoi yafi yoa chii kesemẽ raka ini. Askata Jesús noko yoikĩ: “A mã rama shimã fia fetsa fekãfe,” fani. Askaino Pedro xaxo naki nanepakekafã noko nexeti kesemẽ sharaxõ nõ õia shimanõafo nexeti fospikõia. 153 shimanõafo fospikõifiaxekai nexeti faxnenima. Askaito Jesús noko yoikĩ: “Iyoai fekãfe,” noko faito nikakakĩ, ¿mĩ tsõamẽkai? nõ fanima. Mã nõmãi tãpixofi noko Ifokẽ. Askaxõ Jesús noko pimakĩ noko nãtifi yoayafi shimã inãni. Mã fenitaxaki nokoki oi rafenõ festiya ini. Piki anaitita Jesús Pedro yokani: “Pedro, mĩfi Juanpa fakeki. A mife rafeafãfa ea noikõiaifo finõmafãi mĩa noikõiamẽ?” faito. “Aifãki Ifo, mã mĩfi tãpiaki ẽ mĩfe noikõiai,” faito. “Ea noisharaxõ ea rama ikoira faafori ato kexesharafe ea tanasharanõfo,” fani. Afanã Jesús Pedro yoini: “Pedro, mĩfi Juanpa fakeki. ¿Ikomẽ mĩa fasi noikõiai?” faito. “Aifãki Ifo, mã mĩfi tãpiaki ẽ mĩfe noikõiai,” faito. “A ea noisharaxõ ea tanamisfori ato kexesharafe ea tanasharanõfo,” fani. Askaito afanã yokafetsani: “Pedro, mĩfi Juanpa fakeki. ¿Mĩamẽ noiki?” faito. Yokariaito Pedronẽ fasi õiti nokoni. Askaxõ afanã kemani: “Ifo, mĩfi afama mishti tãpiaki. Mã mĩ tãpiari ẽ mia fasi noikõi,” faito. “Askakẽ ea tanamisfo kexesharafe ea tanasharanõfo. Pedro, ikokõi ẽ mia yoinõ,” Pexkoxõ na mi apayai keska mi wa askatari na mi kapai kiri mi kabisi. Aska mi adifuado fetsafãbia yonoxkikani. Mi kapayamekiribia iyoxkikani. Wadi Jesús Pedro tapimayoni aweskamãi nai aikai. Pedro awe ifowẽnoax naikãi tapixki. Epa Dios sharara faxkikaniki. Askano Jesús Pedro yoini: Ea tandasharafe. Fani. Askafaino Pedro ifiakekafã ea õini. Ẽ ato mefainaito ea fasi Jesús õimisi. Jesús naataima nofeta yame piyoki ẽ Jesús yokani: Ifo, ¿tsõakai mia achimaxkimẽ? Ixõ ẽ yokani. Nã kaifi yokaniki. Askaito Pedro ea õikĩ yokani: Ifo, ¿aweskamãi Juan nai aikai? Faito: Ẽ nimapaiyaino niyoi. Na ẽ nasoaitiari inõ shinãyamafe. Askatama ea tanakõi fafãikõi. Fani. Askano afe rafemisifo yoinãnifo: Juan kai nayoamafiki, faino fanifo. Askafiakai Jesús anori yoinima. Yoini iskafakĩ: Ẽ Juan nimapaiyaino niyoa. Na ẽ nasoaitiari inõpe. Shinãyamafe. Ixõ nã festi Jesús anori ani. Ẽfi Jesús fenoa yoimisiki. Jesús afarafo fai keska mẽ õimisiki. Nãfo ẽ mato kenexoni. Askakẽ ẽfe tsãi mã ikõira fatiro. Nã tififãi mãmã tapia ẽ afenoa yoiaito nã ikõkõi. Afarafo Jesús ani keskakai nõ afoki keneki nokotiroma. Ẽkia Juan ẽ mato kenexoni nãti.